polokalama ni, ʻa e ʻEiki ko Sīsū, taau pē mo e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui, mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito ʻene mate ʻo taʻengata. Pea ko ia ʻoku moʻui hoku koe, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea ivi hoku kili hono ʻaonga pehē, pea ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne tau mo au. Pea ko hoku nima ke sio ki ai ʻo ʻikai toe kehe. Pea ʻikai te tau haʻu ʻo tautolu he meʻa. Māmani. Koeʻuhi foki, he ʻikai te tau lava ke kau mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova pē kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻO ia, 46 e himi. Kātaki mo e haki 19. Tauʻatāina ʻi he faʻa ngāue. Manatu ki langi ʻo kikitaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ʻe tau mālōlō ai. Kia mālōlō ē. Ko e potu ngāue eni, ko e maama teuteu pē. Ko tautolu ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Te tau mālōlō, meʻa ʻoku ʻosi ia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia. Ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ko homau ʻImanuela. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Fakamanavahe ange fau. Fakaofo maʻu pē ʻa hoʻo lahi ngāue. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe puli mei ho fofonga. Pea ʻoku ʻikai finangalo. Ko koe naʻa ke ngaohi e langi mo māmani, ʻa e ʻunivēsi, ʻo fokotuʻutuʻu e ngaahi palanite mo e ngaahi fetuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. ʻE neongo ʻene lau miliona ʻa e ngaahi fetuʻu, ka ʻoku tala ʻe he tohi ʻoku ke fakahingoa ʻa e fetuʻu takitaha, pea ʻoku ke ui kinautolu ʻi honau ngaahi. ʻOku ke folofola ki he hako ʻa e tahi peau mo e afā, pea ʻoku tofuki. ʻOku ke fakamamaha e tahi loloto, pea ʻoku fononga ho kakai he kelekele momoa. ʻOku ke fakamoʻui e mahaki kehekehe kotoa pē, naʻa mo faʻitoka, ʻo talangofua ʻi he ʻAfiona. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku mau punou ki ai. Ko e ʻOtua lahi, ʻOtua ʻoku mafimafi. Ka ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻaloʻofa. ʻOku ke tali ʻemau lotu, pea ʻoku ke kau ʻi heʻemau ngaahi meʻa hono kotoa. Neongo ko e ʻOtua lahi mo mafimafi ʻa e ʻAfiona, mālieʻia homau loto, he ʻoku ke fie meʻa ngāueʻaki ʻa e kau vaivai mo e kau vaipalo, ʻa e kau vale mo e kau lautuʻa. Ka ko e kakai ia ʻoku ke ui ke ke meʻa ngāueʻaki. He ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki homau ʻOtua. ʻOku ke ʻosi ʻafioʻi pē koe ʻa e ʻuhinga ʻemau fakatahataha mai he pongipongi ni. Ke puhi koā ʻikai ko koe, ʻikai ko koe naʻa ke fokotuʻutuʻu e polokalama hoʻo sevāniti, ka ko hoʻo faifekau ʻoku ʻuhinga ai ʻemau ʻi heni. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi? Naʻa naʻe hangē pē ia ko hoʻo ui hoʻo kau palōfita, ʻo fatu pē ia mei manava. Pea ke fokotuʻutuʻu e polokalama ke fai hono teu. He naʻe ʻi ai e kaveinga naʻa ke fokotuʻu ki heʻene moʻui mo ʻene fononga. ʻOku mau ʻi heni ke fakalāngilangi ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi hotau taimi faifekau. Mahuʻinga ia. Mahuʻinga ia ʻa Falelahi, Uafea, nau liulalo, ka nau Uafea ki meʻa fakaheki tuʻa, ki motuʻa pē ʻi motu, ka naʻa ke meʻa ngāueʻaki, pea ke ʻave ki he tuʻunga naʻa ke teuʻi ia ki ai. Pea mau pulou ʻo fakamālō atu. Fakamālō atu heʻene moʻui ʻa Sīmone Vea. Fakamālō atu he ngaahi teu kehekehe naʻa ke fai ki heʻene moʻui. Naʻe tupu hake pē Sīmone he loto fale ʻo e lotu he tamaiki. Pea sio tonu he ngāue naʻe fai he tangataʻeiki. Tui homau loto naʻe konga lahi ʻo ʻene ngāue naʻa ke ueʻi ke mātā tonu pē meʻa naʻe foufou mai ai ʻa e tangataʻeiki. Mau nofo maʻu pē tōʻonga ʻa Sīmone. Naʻe manako ia ki Fale Alea mo e politiki. Ka naʻe ui ia ʻe he ʻAfiona ko e faifekau. Naʻe manako pē ia ke lea moʻoni, ʻo ʻikai ilifia ke lea ʻaki e totonu. Ka ko e langulangu ia ʻo e ueʻi e kosipeli, he naʻe ke ui ai ke lea moʻoni, taʻe manavahē, taʻe ilifia, lea totonu he meʻa ʻoku totonu. Naʻe afe ia ʻo fili Fale Alea. Ka ko e konga ʻo e ngaahi meʻa naʻa ke teu, pea hohoi ki ai hono loto, ʻe ʻi ai e meʻa naʻa ke teu ʻi potuku hono laumālie. Ka naʻa ke kei ʻomi pē ki ho siasi, ke hoko ko e tauhi sipi. Taumuʻa pē ʻene ngāue fakatauhi sipi, ʻa e nāunau ʻo e politiki. Lea hangatonu, lea moʻoni, langa fonua mo e puleʻanga. Ka ko e tamaioʻeiki ia ʻoku mau ʻi heni ke fai e fakamāvae mo ia. ʻE ʻOtua, ʻoku mau hapai ʻo tuku atu ki he ʻAfiona. Manatua pē muʻa ʻa e uitou mo e vaʻihala foʻou ʻoku akoako laka ai. Kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e tuʻunga foʻou ʻo e tamai mole. Fai honau fakataukei. Ka ʻoku mau fakaʻamu koeʻuhi ko e ngāueʻanga ʻo e pongipongi. Hoko mai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻo ngaohi ʻa e feohiʻanga ʻoku mau fai he pongipongi ni, ko e feohiʻanga ʻoku nofo hangataha pē ki he tataki ho Laumālie. ʻI he mahino, ʻafē pē kimautolu ho kau ngāue, ko e ʻapi teu pē ia ʻoku hangē ko homau Saame. Ko homau ʻapi ʻo mautolu. Mau ngāue, homau taimi, mo homau kuonga, mo homau lakanga, mo homau tufakanga, he ʻe ʻi ai ʻa e pē. Hoko mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻa e tamai faifekau, ko e ngaahi potu folofola, ko e teu mo tokonaki maʻamautolu. Naʻa mau ʻoatu ke mau lotu maʻa e koloa folofola kuo teu ʻe hoʻo sevāniti, ke fai ʻaki hono fafanga fakalaumālie ʻa e kāinga he pongipongi ko eni. Tali ʻEiki ʻemau lotu, pea ke fai pē ʻa homau tāpuaki fakataha. Ko e lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi kia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ngaahi Saame, Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻE ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻE fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lau e kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻE ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē hako ʻo ʻĀtama foki mai. Ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha pukaʻi musie, pongipongi latu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea maeke. Ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻui tāfukua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. Kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto moʻui, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e mui. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho meia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto kovi. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu ʻoku mau feangainga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. ʻIo, lēsoni hono ua. ʻO Tonga, ʻoku mālō lahi ʻaupito ʻi he faiva. Naʻa ʻiva, ʻiva, mālō lahi, mālō. ʻIo, mālō lahi. Ko e hono ua. Lau ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 5 ʻo e. Ke ʻalu lau. Ka ko eni, kuo motuʻa ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e pongipongi ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻe fou mai ʻa e tangata ʻa e mate, ʻe fou mai ʻa e tangata ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe taki taha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ʻo Kalaisi. Ko hai ʻa kitautolu ʻoku Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, kita mai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua naʻa ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka kuo fakakaʻanga mo e fili fakapui, ka mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku pē ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai lahi ʻa e taha naʻa ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia, ko e hā e anga ʻo e sino naʻa nau haʻu mo kinautolu. ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, ka ʻe ʻikai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko hoʻo momoʻi tenga pē, ka ui ke nai pe ha kau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Ka ʻe ʻikai ʻoku taha ʻa e kakano kotoa pē. Kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻi ha ʻata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, kae taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, kae taha ʻa e teunga ʻo e māhina, kae taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu poi mo e fetuʻu poi. ʻOku pehē mo e toetuʻu ko e pekia, ʻoku tō ko e poto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e poto taʻefaʻaʻau. ʻOku tō ko e poto pākū, ʻe fokotuʻu ko e poto temaʻia. ʻOku tō ko e poto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e poto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Kae talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, ʻe toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakamāmani, ko ha meʻa ʻeku pē. Ko hono ua ko e tangata, ko e tupu fakalangi. Lava pē ʻa e anga ʻo e meʻa ʻeku na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga meʻa ʻeku. Pea lava pē ʻa e anga tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻi he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa ʻeku, pehē foki ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. pē meʻa ʻoku ou tala atu kāinga. ʻIkai lava e kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe hokosi e ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. Pea, kātoa e misiteli. ʻIkai ke tau pohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeni, ʻi ha foʻi temo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻi he ifi ʻo e talupite mo e fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. ʻO kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻi ai e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, ʻe ʻi ai e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. ʻI ai e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, ʻi ai e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki hokosia e fuofua ko ia naʻe toki, kuo foki ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho ikuna? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ʻetau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, kae ngāue ʻo mou tupulekina ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ʻoku mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laumālie. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua, ki he ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, ʻo ʻOua. Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Princess Taravami Taʻa. Fale Kaʻeo. Tapu ki he Taʻahine Princess Pule. Tapu Patalou. Kautaha ʻo e Tuʻi. Sia ko e ʻAfio. ʻE talatala ʻo e fonua, kae ʻofa ke nofua, ke fakahoko atu ʻa e fakamatala ki he moʻui ʻa e pekia, ʻa e fekau Sīnota, ʻa e Sīnota pē. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu, kapau ʻe kiʻi māʻolunga, kae fakamolemole, kae ʻomai pē muʻa ka fai ʻa mai. He ko ʻeku toʻo ko e pē. Mei he siʻi talo, ʻa e sepalita ʻe ʻaho, ʻa e ʻEiki. ʻI he ʻaho naʻa ne ikunaʻi ai hono fatongia, ʻa e mate. Naʻa ne taʻu ʻi he tohi ʻa Sēnita. ʻA e konifelenisi, ʻa e fekau, ʻa e Sēnita. Pea fakatulou pē mo e ngaahi ngāue ʻi he tuku. Pea tāluʻaki ʻi hoku ui ʻi he tala atu. Konifelenisi fakalelei malumalu, siʻi lahi ai ʻete tukupā. Pea fakafala ʻi he fale ʻa e ngaahi puleʻanga. Ui ke taʻaki, laiki māmā mo fakaʻamu. Lalomi pea fungani ki he moʻui taʻengata. Pulopula fakaʻi mei he ʻesi ʻo Sālote. Fakanonu ē ke talia mai he matangi ake. ʻA e ʻuluaki kapiteni ʻe maʻimoa ʻa e Naite, Fakatoumataʻu, naʻe feilaulau, kae tui pē. Tonuhia e fai ʻa e kina, ʻa hoto māpaʻa ʻi Niue. Mālō pē siʻi fefine faifita, ʻene tuʻu he foʻi. Naʻe taʻeleʻi ʻa Sīlope mei Sūtane pē, ʻi he ʻaho 20 ʻo Fēpueli, 1956. Lolotonga e faifekau ʻa Tēvita pea mo Tokasi ʻi he Kolisi Pilolevu ʻi Pangai Haʻapai. Ko e siʻi ia ʻi he fānau ʻe toko fā. Ko e lahi ko Peleni, naʻe fāʻeleʻi ʻi Tonopeni, hoko ai ʻa Tēvita Tupou, naʻe fāʻeleʻi ʻi Talafoʻou. Pea Tamatoa, naʻe fāʻeleʻi ʻi Fakatapu, hili e foki mei Niua, kae ko e haʻahaʻa, ko e fuʻu vaha folau. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, naʻe ʻave ʻa e taha, kae tuku mai ʻa e taha. Ke talia ʻa e ui, naʻe fai ʻo e ngāue fakafaifekau, ʻo tatau pē ʻi he tafaʻaki ʻo ʻene tangataʻeiki, mei he ngaahi sēlani mo Mōsese kia ʻAsona, mo Lemueli Vealoloko, pea ʻuluaki Kapiteni Tēvalaha Levea, mo Reverend Tēvita Hauʻiahiki Lea, pe ko Viki Hau, mei he ʻapi ko Talameafoʻou, Kalaevalu. Mei he tafaʻaki ʻo e fineʻeiki Sionathani Tupou, Sosaia Tavakalea, kia Sepiuta Suipiloleva Toakasi Tupou Lea. Ko e ongo kumi naʻe hangē ko ha lito pē, kae tōtui ki Moana, he mātuʻaki poto fakafaʻahi ko ē, feilaulau kae tui pē. Ko e potu folofola naʻa ne taliui ʻaki hono hilifakinima he ngāue fakafaifekau ʻi he konifelenisi ʻo e 1988, ko Selemaia vahe 1 veesi 9 pea mo e 10. Pea mafao mai ʻe Sihova hono nima, ʻo ala ki hoku ngutu, pea folofola ʻa Sihova kiate au: Vakai, kuo ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi puleʻanga, ke taʻaki, pea laiki, pea ke maumau mo fakaʻauha, ke langa, pea ke tō. Tānaki atu ki ai ʻene potu folofola mana, Sione vahe 10, ko e hoko ki mui ʻo veesi 20. Ko au kuo u haʻu koeʻuhi ke nau maʻu moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e tangaloto ia ʻo ʻene taliui kuo fai maʻa hono ʻEiki ʻi heʻene kole ki he ngāue fakafaifekau. Ngāue maʻa e ʻEiki ko e misiteli ki he moʻui. ʻAho poto fakakoloa, ko e ʻaho ia hono valoki. Kei tuʻutai pē ʻene tui ko ʻete lava hono kātakiʻi, ka ʻi he tuʻutuʻuni ko e tauʻatāina hoto konisēnisi. Uesia e nofo melino, e fakaleveleva ʻa e mafai, tauhi e fakaʻapaʻapa, pea pikitai ki he moʻoni. Ko e kiʻi koloa ia naʻe tukutukulaumea mai mei he taukei ngāue ʻa e kiʻi loto fale masiva ko eni. Taukaveʻi maʻu pē ki he meʻa moʻoni mo totonu, neongo e ʻikai ʻo feinga ʻi koe. Fakaʻapaʻapa ki he kau taki ʻoku nau tauhi ʻa e lao mo e konisitūtone. Pea fakamelino mo kinautolu kotoa pē ʻoku uesia ʻenau totonu. Pea hiki, pea ʻikai maʻu ʻe he ongo mātuʻa ha faingamālie, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻena tukupā ki he ngāue, ʻo langalanga faingamālie ai pē. Ko e ongo mākaloa mei he Kolisi Motufoou 1940, pea mo e Kolisi Kuini Sālote 1943. Naʻe hū ʻa Silote ki he Kolisi ʻAtokai he 1970 ʻoku kei taʻu siʻi, taʻu 20. Ko e tukupā ia ki heʻene tangataʻeiki, te ne hoko atu ʻena ngāue. Naʻe maʻu hono tipiloma Divinity mei PTC ʻi Fisi he 1972, pea fakafetaʻi ʻi he vave he matangi ua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe faingamālie ke maʻu ai hono BD he 1979. Kolisi Faiako 1983, Certificate Ecumenic mei Geneva, pea mo hono Master in Christian Education mei Nashville, USA, 1986. Pea mo e Certificate in Bible in Context, Selusalema, 1987. Vaka kuo lā mākona ke ʻalofaki he tahi loloto. Tutuʻu ki he ngaahi fonua tālā ʻo e lotu mo e ako. Kūkū kaunaka ke puke nimaʻi pea fakatou atu. Lika naʻe hā he ope kae teke ke ʻimamaʻi. Telia naʻa pakiekina ha mafua kuo vilihia ʻi Nuiao. Fakaongo ai pē ki he kafa, ka kuo fuʻu taumamaʻo. Sila ki vai, pea ʻuhinga holo. Naʻa ne kamata ngāue ko e tiuta ʻi he Kolisi Siaʻatoutai ʻi he 1982 ko e puleako ko Faifekau Lopeti Taufa, tiuta lahi ko Faifekau Toa Fīnau, pea ko hono kaungā ngāue, Faifekau Havili Mone, Faifekau Siosaia Folau, Faifekau Sione Haʻangana, Faifekau Tuitupou Kaea, Faifekau Savinata Moala, pea mo Faifekau Fīnau Kilioni ʻAhio, Faifekau Fīnau Lokotui. Ko e tauhi e kau tikonesi ko Lātū Mone, Sētuata Lahi ko Taniela Mane. Naʻa ne nofo he kiʻi fale ko Niutōua, fakataha pē mo Kilioni ʻAhio, mo Fīnau Lokotui, ko e fale ʻo e kau tiuta kei talavou. Naʻe fokotuʻu ia ko e faifekau akoako he 1983 pea fakahoko hono hilifakinima ʻi Mē 1988 ʻo kei talavou pē. Fakafetaʻi, ne ʻosi fakaili pē he matangi ua ha kiʻi huli feilaulau mei he fale ʻo Siakumi, mei he funga fonua. Ko hono loto ia, Vaioleti Siaʻatuma. Pea naʻe fakamaʻu e kovinānite ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻOkatopa 1988. Naʻe fakakoloa ʻe Matangilua ʻaki ha fānau ʻe toko fā, ko e toko ua fefine, ko e ua tangata. Pea kuo maʻu fāmili ʻa e toko ua, pea ʻi ai ʻena fakamokopuna ʻe toko nima, he aʻu mai ki he taʻu ni. Ko e lahi ko Patricia Siukiholeva Sepiuta Toakase Halaifonua ʻo Fakahohaʻa. Naʻa ne ngāue ʻi he Potungāue Ako ʻa e Siasi TPI he taʻu ʻe 12, ka kuo hiki fonua ki Nuʻusila, ʻoku maʻu hoa kia Sitani Halaifonua ʻo Houma Vavaʻu. Mo ʻena kiʻi fānau ʻe toko tolu ko ʻElina Lavaka ʻIsitā Halaifonua, ʻAna Toutui Kimoana Toakase Halaifonua, pea mo Sione Hingano ʻOfa mei Vahanoa Palu Halaifonua. Hoko kia Mesuilame Maheuliʻuli Sīmotevea Kopa. ʻOku fai fatongia ʻi he Puleʻanga Tonga, ʻoku ne maʻu hoa kia Mele Koula Siua ʻo Petani ʻEua, pea mo hona kiʻi ʻofefine ko Vaioleti Heini Hemana-Meesi Junior. Hoko kia ʻAmelia Melevi, ʻoku fai fatongia ʻi he Tonga National Reserve Bank, ko Valencia Lealofi Hope Vea, ko e kiʻi koloa fufū mo e tāpuaki makehe ʻa e fāmili. Kuo hoko ko e kalasi kepiteni ʻo e fuofua Form 1 International ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ko Tēvita Toutui Hemoʻoni Fakaʻoikumeni Vea, ko e siʻisiʻi taha, ʻoku ne kei nofo talavou pē ʻi Senē, ʻAositelēlia. Ko ʻene taliui naʻe ʻikai fakangatangata pē ki he ngāue tefito ʻa e Siasi Uēsiliana, ka naʻe toe mafao atu ki he ngaahi siasi. Pea ne hoko ai ko e Sekelitali Seniale ʻi he Kōsilio ʻo e ngaahi siasi ʻi Tonga ni ʻi he taʻu ʻe 11. Naʻa ne maʻu ai ha ngaahi faingamālie ki he ngaahi ngāue fakalakalaka kehekehe ʻo kau ai he ngaahi polotokoli ki he ngaahi kautaha ʻi tuʻapuleʻanga mo Tonga ni, ki hono langa ʻo e Senitā Fakaʻekumenikale ʻo e Kōsilio ʻi Vaololoa, naʻe hū he ʻaho 20 ʻo Fēpueli 1999. Naʻe lava foki ʻo fakalele ai e ngaahi polokalama ako maʻa e ngaahi siasi, tautefito ki he fakaivia ʻo e kakai fefine mo e toʻutupu, pea pehē ki he ngaahi tefitoʻi tui ʻoku makatuʻunga ai ʻa e ngāue fakataha ʻa e ngaahi siasi. Fāngai lupe laʻā, pea ʻau tō e manu, tangane ko e ʻulipoto ʻa e toputapu. Kau ala ʻi sia mo kolonga ʻi he manatu ʻekumenikale mo e politikale kei fakamaʻu. Kovinānite pē kei tuʻu maʻu he ʻofa fau, fāmili, ka hoa tau leva ki he paʻanga ngalu. Naʻa ne hoko foki ko e palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Sia ko Moʻuiʻaonga, ʻa e Tupou High School, pea tataki e mīsoni ki he ako māʻolunga ange ʻo aʻu ki hono fokotuʻu ʻa e ʻapiako Tupou Tertiary Institute. Naʻa ne fakaʻaongaʻi ʻa hono kiʻi taimi mālōlō he ngāue ʻa e siasi ke fakahoko ai e folau ngaahi feinga paʻanga ʻa e Kolisi Tutuku. Pea fai pē ʻo aʻu ki he mavahe mai ʻa e Kolisi Tutuku ki Vaololoa pea mo Nukunuku mo Tāpusili. Naʻe lava foki ʻo fokotuʻu ʻa e Sia Finance, ko e vaʻa fakapisinisi ʻa e kautaha ako tutuku, ʻo kamata pē mei he feinga ke tokoniʻi ʻa e kau faiako ʻa e Tupou High mo e TTI ke nau lava ʻo nō faingofua. Naʻe fokotuʻu ai ʻe he Sea ʻa e Poate mo hono kau mēmipa, ʻi he ʻahiʻahi fakalele valeti ʻa e Sia Finance. Pea kuo lava ai ʻo fakaʻatā ke lava ʻe he kau ngāue kotoa ʻa e siasi, kau faifekau, kau faiako, ngaahi ʻapiako ʻa e siasi, mo e kau ngāue ʻi he ʻōfisi ʻo aʻu ki ʻotu motu. Ko ia, ʻoku felupe pē ʻa e fatongia fakamaileua ko eni he taʻu eni ʻe mei 10 maʻa e Kolisi Tutuku ʻi he loto fale ʻo e kiʻi fāmili. Ko ʻemau fakamoʻoni ia ke toe loloto atu ʻa e ui ʻoku fai ki homau kiʻi fāmili. Naʻe kau foki ki he pole ʻo ʻene ngāue fakafaifekau ʻa ʻene fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakapolitikale. Naʻa ne kamata faitohi pē ʻi he tohi ki he ʻētita he ngaahi nusipepa, pea pehē ki he ʻātikolo he tohi fanongonongo ki he mahuʻinga ʻo e leʻo fakataulama ʻa e siasi ʻi he fonua mo e ngaahi meʻa fakapolitikale. Naʻe mahino pē ko e pole mātuʻaki faingataʻa eni, he naʻe mahino he fakaʻosiʻosi ʻo e 1980 tupu kuo ne hoko, kuo hoko mai ʻa e peau ʻo e liliu mo e fiemaʻu ke toe fakatemokalati ange ʻa e anga hono pule ʻo e fonua. Taimi ko eni naʻa ne mēmipa he kōmiti pule ʻa e Kōsilio ʻo e Ngaahi Siasi ko e Fakafofonga ʻo e Toʻutupu. Pea naʻe fakahoko ai ha tohi tangi ʻa e Kōsilio ki he fuʻu māʻolunga ʻa e vahe ʻa e kau Fale Alea, fakatatau ki he tūkunga ʻo e fonua. Naʻe kamata pehē ʻa e ʻikai ke loto taha ʻa e kau taki lotu ke kau he fakamoʻoni ki he tohi tangi ko eni. Naʻe kamata ai pē ʻene tui hono ui ke tokoniʻi hano fakamaama ʻa e kaveinga ko ia ʻo e mahuʻinga ʻo e leʻo fakataulama ʻo e Siasi. Naʻa ne toki kamata ngāue fakafaifekau he fakatauhi sipi he vāhenga ngāue Fuaʻamotu ʻi he 2006. Naʻe taʻu pē taha ʻi Fuaʻamotu pea hiki ki Leimātuʻa, ki fonua Lukisapa. Naʻa ne foki mai mei Leimātuʻa ki Houma, kolo ʻo ʻene fineʻeiki, naʻe ui mei ai ki he Tita Lahi TTI. Naʻa ne fakakaukau heni ke ʻahiʻahi ke kanititeiti ki Fale Alea. Pea fakahū ʻene tohi kole poaki he Siasi. Ka neongo naʻe tō kehekehe ʻa e tali naʻe fakahoko mai mei he fakatangi naʻe fai, naʻa ne kei hoko atu pē ʻa e feinga ki he fili neongo ʻe ʻikai ola lelei. Fakafetaʻi pē he ko e ʻanenga ʻi pē. Ko e fakafetaʻi ʻoku fai pea naʻe ka tengenga pe kulokula, ka naʻe kei ʻi ai pē faingamālie, he ko e tā ē ʻoku hoko atu. Naʻe hoko atu hono ui ki he Funga Onetaka Nautoka, pea mei ai ki he Funga Feleʻave, pea mei ai ki he Fanga ʻIsi ko e faifekau sea ʻi he vahefonua Haʻapai. Neongo ʻa hono vaetuʻua e nofo ʻa e fāmili he ngaahi taimi lahi, pea kei siʻi toka e faʻē fita, aʻu ʻo ne toki pekia ʻi hono taʻu 97. Naʻe ui ia ki he Senitā Molitoni ki he ʻōfisi ʻo e Tui, Ouau Lotu mo e Liliu Lea, kae lava ʻo fakaola ai ʻa e paaki ia ʻo e tohi malanga tuʻukimuʻa ʻe 12 ʻa Sione Uesilē, pea pehē ki he tohi Molomolo Muivaʻe kia Kalaisi mo e tohi Pilikimi. Fakamālō lahi ki he faifekau, fakamālō lahi ki he faifekau misinale Nigel Stanham mo Naite he tokoni lahi naʻa na fai. Ko e fakaʻosi ʻo ʻene ngāue ko hono ui ko talēkita ki he Potungāue Ako Fakakalisitiane pea mo e Tui mo e Ouau Lotu. Ko ʻene fakamāʻopoʻopo. Fakafetaʻi kuo u aʻusia mo hoku kiʻi fāmili ʻa e tukupā ke mau kei kāfataha pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻEmau taliui mo ʻemau fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻEiki. Sione vahe 14 veesi 15. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, te mou tauhi ʻeku ngaahi fekau ʻaʻaku. Hangē ko e uki ʻa e palōfita ko Selemaia, ke langa mo tō ʻi he fāmili, siasi, mo e fonua, pea pehē ki he fakatuʻamelie ʻoku ʻomai ʻe he himi 546. Lī pē ha maea, he ʻoku angi toka e matangi ua. Talaloto pē ia ʻa Sione Uesilē, ko ʻeku potungāue ʻa māmani kātoa. Ke nau maʻu e moʻui ki heʻene lahi ʻaupito ʻo iku ki ʻitāniti mo e moʻui taʻengata. Ko e ngata ia he toʻu konga lalahi mei heʻene talaloto. Naʻe tala mai naʻe ʻuluaki ange naʻe peesi ʻe ono, pea fakalelei ange ko e peesi ʻe valu. Ka ko Sīmote pē ia. Pea ʻi he ʻaho 18 ʻo ʻAokosi, 2020, naʻe tali lelei, fakafetaʻi, Faifekau Sīmote Mesuilame Lea, ʻa e folofola mo e taimi ʻa hono ʻOtua falalaʻanga ʻi hono taʻu 70 mo e māhina ʻe nima. Naʻe ʻosi maau ʻene kato mo Vāleti ke na folau ki Nuʻusila he ʻaho 19 ʻo ʻAokosi ki he konifelenisi ʻa e Federation ʻa e Potungāue ʻa e Fafine ʻe fakahoko ʻi ʻOkalani. Ko e uike kuo ʻosi, naʻa ne siʻi uki hono fāmili ki he ngaahi homau ʻapi ke maʻu ʻe teu folau ange ia ki Nuʻusila, kae tā ko ʻene folau ia ʻaʻana ki ʻapi. Mau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻi heʻene ʻomi ha tamai anga fakangalongataʻa. Naʻa ne tali e angi fuli pē. Ko e fuli ʻofa, ʻikai hano tatau. He ko ʻene moʻui ia ʻa e fānau. Ka ko e fungani hake ko e husepāniti tōnunga, ko anga mokomoko. ʻOku ne akoʻi mautolu e folofola, ʻo fakahinohino kimautolu ʻa e ʻapasia, ʻo fakafeangai ki he ʻOtua pea mo e fāmili. Fakatulou atu, kau puke muʻa e faingamālie. Feia pē ʻa e fakafetaʻi. Kāpakasa he maʻu koloa ki he Feituʻu na, Taʻahine Kuini, pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, pea mo e kāinga ʻeiki ʻo e pekia, ʻi he Mapu ʻa Vaea. ʻi he konifelenisi kakato ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Potungāue Ako, ʻIsa e Ako Māʻolunga ko Tupou, Nangalo, siʻi fāmili tamai, fāmili faʻē, kāinga ʻofa mo e maheni kotoa pē, kuo mou tafa mai kiate kimautolu, mo ʻemau fineʻeiki. ʻOku ou maʻu ʻaupito. Tokāsi ʻemau tamai, Simote Meʻetuʻilameve, mo ʻemau ʻofa. Ka ko siʻi nima tani, ʻikai ke heka pē au, kuo takitonga ʻa langi ki te fonua ʻi mataʻu. Ka ne moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻuku aʻu ki he kau matatali, ke nau aʻusia fonua. Sila ki vai pea ʻuhinga holo, kuo tō mai ʻa e moʻui kakato. Fakamolemole pē he fakalōloa, Taʻahine Kuini, Taʻahine Pilinisesi. Ka siʻi fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ʻa e moʻui ʻa e sevāniti, ʻa e kiʻi hiva mei he taha ʻa e mokopuna. Mālō ʻaupito. Leveleva e fakahohaʻa ʻo e fakatauvā, ʻOtua ʻofa atu ia. Mālō. Tokolahi ke tau toe hiva ai, 544, e tokolahi. 544, ʻoku ʻatā ko e meʻa ke tau hiva. Ko e himi eni ʻo e pekia. Ngāngāue atu, hanga ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai, hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. au he hala kehekehe, kumi ʻa e laumālie hē. Ngāngāue atu, ʻoua ʻe tokanga, ʻita pē ʻofa ʻa e tangata. Fakamālō mai ʻa langi, ʻoua pē ʻa e kakai. Ngāngāue atu kei tuʻu ʻa e laʻā, ko e ʻaho kuo fingata. ʻE nimenima fai fiefai, toki mālōlō ki he langi. Ko e meʻa tēpū ē, ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ʻi he potu tapu. Tapu mo e pekia, Faifekau, Simote, Mesi Lamelea. Tapu atu, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu-Tupuivao, mo e kiʻi taʻahine Pilinisesi. Fakatapu atu Lord Tuita, mo e kau taʻahine hoi, mo e meʻa heni, mo e ngaahi langi ia, mo e fakamālō ʻa e ʻEiki mo e pekia. Fakatapu atu Lealolofa, mo Meleva, mo Matāpule. Tapu mo e Tokoni Palēmia, mo e Minisitā ʻo e Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga. Fakatapu atu ki he kau ngāue kotoa pē, ngaahi potungāue kehekehe ʻi he puleʻanga, mo e ngaahi kautaha kaunga tonu ki ai ʻa e pekia. Tapu mo e Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga. Talēkita Pule ʻo e Ngāue Fakalaumālie ʻo e Siasi, mo e kau faifekau mālōlō ʻo e Tāsiti Lahi, kau faifekau kotoa pē, mo e meʻa heni koeʻuhi ko e fakamavae ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he pahu, talamai ʻe he motuʻa, fakatapu ki he uitou, mare, talamai ki he fānau, sio leva, talamai ʻe Sui, Televi, talamai ki he Tavea. ʻE ko Kalenisia ka mo e Mama. Ko e fakamolemole ke tangata mo ai. Ko e vave pē lahi ʻaupito, ngaahi kāinga kehekehe, ko e ngaahi kautaha, ko e ngaahi siasi, ko e fakafofongaʻi heni. ʻE talitali fiefia kimoutolu mo e loto fakaʻapaʻapa ʻi heʻetau kātoanga fakamavae, mo e tamaioʻeiki tōnunga ko eni, ko e faifekau ʻo e Kosipeli. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fie fakafofonga e fakamālō lahi ʻa e Siasi, Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e konifelenisi. Fakamālō, ʻo mai ia mo pōpoaki, ʻoku ou fie fakamālō ʻa e konifelenisi mo e Siasi. Taʻokete Tevita Tupou-Vea, kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e kāinga, pea mei Fanganonu Haʻapai, pea pehē foki ki he ʻUnga Mou e Fā, pea mei Hono. Maʻu tangata ki he ngāue ʻa e Siasi. Pehē foki kia Valeni, kae ʻumaʻā e kiʻi loto fale ko e Poumoa, mo e ʻū moʻunga ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē. Tau fakafetaʻi, ko e lāngilangi ia ʻo e ʻEiki. Ko e fakamolemole atu pē, kuo lave au kuo kakato e taimi ia ʻo ʻetau malanga. ʻOku ou kau fakataha pē mo e piokalafi ʻi he kole ʻa e kiʻi faingamālie. ʻE fakaongo mai pē muʻa ha kiʻi folofola ʻe fakatutuku ʻaki e kātoa pea mo e feohi ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou fakamolemole atu, ʻoku ou tuʻu atu ki heni, ki he houʻeiki. ʻOku ou hūfanga atu pē muʻa, koeʻuhi ko e folofola. Selemaia vahe 1 veesi 9 mo e 10, naʻe fakaongo mai ʻe he piokalafi e kiʻi folofola pē ia naʻe nofo pē mo ia talu ʻene tupu hake, ʻo hangē pē ko ʻene talaloto. Kole fakamolemole ko e, ko e kiʻi malanga faingofua ni. Te au. Ko e pekia, vave ʻaupito ʻi he aka mo e ngāue. ʻIkai pē ngaahi meʻa fakaʻamu ke talaloto ai, ka ko e ui pē ko e taimi. Tēnihia ʻe Tēvita hono kaumeʻa mamae, Sionatane, ʻe ʻoi he tō e faʻahinga kaukaua. Mo e fuʻu mahaki. Fakaʻamu. Fakamālō ki he lotu lelei naʻe tataki atu kitautolu, ʻe faifekau mālōlō. Siʻono kaungā, kaungā fiki, tō palau. ʻI he Kosipeli Tapu, ʻa e kau pē ʻi Tonga, ka mo muli. ʻO mahino pē ia ʻo hangē ko e piokalafi, ko e fuʻu mahaki naʻe fakanāunau atu he ʻEiki. Ko e ʻaho ni kuo ʻauha ia. ʻEne veesi naʻe fai ʻaki ʻa ʻene tatau ki he konifelenisi. Veesi tatau pē. Naʻe fai ʻaki ʻene tatau ko e ʻaho naʻe Fanongo ai ia ko e faifekau. Naʻe fanongo fakataha pē maua. Hilifaki nima ko e faifekau ʻo e siasi. Meʻa lahi ne fai, ne fanafana mai pē. Taimi lahi, ma tipeiti he ngaahi meʻa ko ia. Ka ma fao mai ʻe Sihova hono nima, Selemaia vahe 2 veesi 5 ki he 10. Ko e ʻaho ki hoku ngutu pea folofola ʻa Sihova kiate au, vakai, kuo u ʻai ʻeku ngaahi lea ki ho ngutu. Sio mai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ke fai ki he ngaahi kakai mo e ngaahi puleʻanga. Kakai mo e puleʻanga. Taʻaki, ke laiki, ke maumau, mo fakaʻauha, ke langa, pea ke tō. Hanga leva ʻo hunuki mai mo e veesi ʻoku manako ai. Sione vahe 10 veesi 10. Konga ki mui. Ko au naʻa ku haʻu ke mou maʻu e moʻui, pea ke mou maʻu ʻo lahi ʻaupito. Kaveinga ki ha kahaʻu ʻoku lelei ange. Pea ʻoku ou toutou lau ai ʻe Simote kiʻi veesi ko eni. Ko e taumuʻa pē ko ia Simote ke fai e liliu. Ko e pole mai ke fai e taʻaki mo e laiki mo e maumau. Pea mo e fakaʻauha. Ko e ngaahi meʻa maheni ia ʻe ke ala ko ē ki ai. Ko e fakamoʻoni mānoa e veesi. Langi, pea ke tō. Simote te ke maumau. Ko hono fakamāʻopoʻopo ko ē ʻa e maumau, ko e kikini. Ko e taimi pē naʻe tuʻuaki ai e liliu ʻo tau ko ē. Ko e liliu ko eni. Ko e liliu kava ia. Tau kava Simote, ko e fakalelei ia. Fakamolemole. ʻI tānga fatuʻa ē. ʻI tānga Simote te u ʻalu ki Tolitoli ʻa Sāpate ʻo ʻaʻahi. Tokoua ai. Mai Simote, fou mai ʻa ke tau. Veli mai ia, pea ma ō atu ia ki he keiki ko ē ʻa Tolitoli, tamai Sela, ʻi he pāki ko ē. Kātaki ko hai moua. Naʻa ʻuhinga mo mai. Fakamatala atu leva. Ko ʻeku fie ʻalu ko. Ko e hā ko ē, Simote, ko ʻeku fie ʻalu ki he Facebook. Hū e ʻo matapā ni loto. Pea ke telefoni, ka lo komo mai, ka mai. Kātaki ʻo hifo mai Simote. ʻAlu pē ko e peleti. Ka nane Simote ke tau lōloa heni. ʻA sili ko e taimi ko eni, mai kātaki. ʻOku lolotonga ʻi Tolitoli ʻa e kau tama fakalelei, ko e politikale mai ko. Ko e ngata ko e tapu, ko ʻAkilisi, pea mo Kalasi, pea mo e tokotaha, Mako Fio. Mau sai te Simote, ʻikai ke tau lōloa tautolu. Ko e maumau ʻa e ongo faifekau, ko e ke taʻofi maua heni, ko e maumau failotu. Mo te hifo, fakalōloa kau ko. Ko e hifo ʻa Simote, naʻe ʻi ai mo Valeti mui. Valeti, ka pai, hifo mai mo ia. Pai. ʻIlo pē Simote, ʻikai taha talanoa ki ai, ko taua ko e hingoa, ko e kiʻi REV muʻa, ko e hingoa. REV, niʻihi ko ē ʻi muʻa ko au ia ko e Reverend. ʻOku ongoʻi ko ē he ʻaho ni, ko e REV ko ē ʻi muʻa ho hingoa ko e revolutionary. ʻUhinga ia naʻe ʻosi ai ko ē ho lau. ʻAi, ko e ngāue ko ē, tokoua ko ē, ko e feinga ke convince au. Fai ko e revolution. Transformation. Transformation. Naʻa ngāue atu ʻo e tokanga. Kuna ke na tau sāme. ʻIpa, ʻofa ʻa e tangata. Mālō mai ʻa langi. ʻOku maʻa pē ʻa e kakai. ʻOku maʻa pē. ʻIpa, ʻofa ʻa e kakai. Mālō, mālō. Ko siʻono kiʻi lau mālie pē. Ko e tangata se ange ke ʻalu ko e politiki. Ka ko e tangata politiki moʻoni eni he ko e ke tau sino ia. ʻOmai pē fakakaukau. Kapau ʻoku alea mo fakakikihi, ko e fakakikihi pē ki he fakakaukau. ʻI tuku hifo ia ha taha. Ko e fakamolemole pē, ʻe fanga atu, ko e kau politiki ko e meʻa pē tau sino. Tuku hifo e tama ko ē, tuku hifo e tama ko ē, tama ko ē. ʻOua ko ē. He fights an idea. Propose an idea. Ko e meʻa pē. Principle. Ko ia pē ʻoku ke faki ia, ʻikai ke tau sino ia. Tuku he laumālie, naʻa ne ngāue ke lea he meʻa talaloto ko ē. Matangi ua, matangi lea faka-Hepelū, ʻikai ke maʻu ia. Ka ʻoku ne hanga ʻo taukaveʻi ko e fuʻu ivi mo e mafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ko ē naʻa ne aʻu ʻi he loto fale naʻe tupu ai, ko e feilaulau kae tui pē. Feilaulau kae tui pē. Ko e kau lēsoni ia mei he kosipeli ʻo e ʻaho ni. Tohi ʻa Loma vahe 12, veesi 1 pea mo e 2. Ko ia, ʻoku ou enginaki atu kāinga ʻi he funga ʻo e ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu e sino ʻomoutolu ko e feilaulau. Feilaulau. Ko ʻene kiʻi taukave ia. Meʻa ia naʻe tuku atu ʻo vakai ki ai he loto fale ʻo mātuʻa. Ko e feilaulau kae tui pē. ʻOatu homou sino ʻomoutolu ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua. Ke fakahōifua kiate ia. Ko ʻene fakaloto ē, ko e fai ē. Feilaulau. Lahi e fakamanu ē, tāmateʻi muʻa ʻo ʻoatu ko e feilaulau ke fakahōifua, ʻikai ke ʻaonga ia. Taʻataʻa ʻo Sīsū naʻe patea, ʻave ai ia ʻo fakanonga e konisēnisi, pea maʻu ai e hōifua ʻa e ʻOtua. ʻO talaange ki ai. Kau ko e tangata ʻoku ke le taimi naʻe mavahe mai mei he Kosipeli Tapu pea ko e Kosipeli. Kau ko e tangata feitaki nounou taha, ke taʻu taha, ke taʻu ua. ʻOku faingataʻaʻia e feitaki e konifelenisi ia ko. Fatongia pē, e lahi. E matangi ua ia, Laumālie Māʻoniʻoni. Fai ʻe ia e taʻaki mo e laiki. Fai ʻe ia e maumau mo e fakaʻauha. Hangē pē hano kimi ha konga, ka tuku mai, ka tō. Ka ko e pē pē fanga kiʻi feituʻu naʻe taʻu taha, taʻu ua ai. ʻAi pē faingamālie e langa, e langa sipote ia. ʻAi pē faingamālie ke tō, ʻe tō ia. Tō loloto, tō holo ē. ʻIloa pē ha kiʻi kalapu mo ha kiʻi faiʻanga inu kau, fai mata. Ia si. Fenga liliu. Liliu e loto, liliu e ʻatamai, liliu e fakakaukau. ʻAlu ʻa e meʻa ni siʻi moʻui ʻa. Langa. Ko ʻene ngaahi langa. ʻOku mālō atu, ka tulou atu. ʻA ia ki he sukulu. ʻO ne faʻa malanga ia mo e talēkita pule makatuʻunga. ʻO hā e lea ʻa e feohiʻanga ni Taʻahine Kuini. ʻO meʻa heni Taʻahine Princess Pule, ka mālō Kuini. Fai ʻa mo e ʻo, ko e fuʻu malanga kakato pē ia ʻo te. Malanga ia ʻoku meʻa heni, ke tau fakataha he fakamoʻoni. Naʻe feinga ke langa. Naʻe fakataha e Princess. Mo e sia mo e moʻui ʻa. Mo e moʻui ʻa mo e lea pē ia naʻe nofo pē ia ʻa malu. Mo Palesiteni ko eni ʻa Simote Vea he kau tama ke tuku e sia mo e moʻui ʻa malu. Ka tuku e laka malu mo te sou. Maliu hake leva ia ʻo teke ki fakakaukau ko e sia mo e moʻui ʻa. ʻIta lahi ʻa paʻi ʻita lahi te konifelenisi ia ko e kai sia mo e moʻui ʻa. Fakataha e konifelenisi. Ko e toki ʻa Senitā ia kae tuʻu mai kau mamahiʻi ko ē, Kolisi ko Tupou, mo Kolisi Kuini Sālote ʻo tala mai. Ka mate ko e hā e kiʻi meʻa ko eni ko e sia mo e moʻui ʻa. ʻA sia ia ko e taimi ia ko eni. 96, 97, 98, 99. Mālō maʻu pē timi ia ē. ʻA mālō ʻa Tupou. Timi ʻa Tupou. ʻO taki Tupou ʻo Saia ʻe Uēsiliana. Ka ko e mau Palesiteni. Ko e mau pataloni ē. Ko e talaange ki he mau kiʻi kōmiti ngāue. Hanga feʻunga ʻetau nofo lēvolo ko eni ʻa e sukulu. ʻE ʻuhinga pē hono langa ʻo māʻolunga ko Tupou, ko e lēvolo ia ʻoku ʻolunga ʻetau ngaahi kolisi. Siʻi mei he ngaahi akoʻanga kehekehe ʻa Tonga. Naʻa nau fakaʻamu leva ke fakahoko kinautolu ki ha ako māʻolunga, ko e ʻuhinga ia hono ʻai e siasi ʻi he ako māʻolunga. Naʻa mau fatu leva ki he polokalama ko ē. ʻA ia, taki ia. ʻE ʻai e kiʻi polokalama ako naʻe ui ko e diploma ʻa e ako ia, ko e diploma eni ʻa Tupou High School. Ka ʻoua ʻe nofo ʻo tuku kehe hotau taimi mo ʻetau ngāue. ʻOua te tau toe ō ʻo feʻauhi holo mo hotau fanga tokoua mo e tuofefine ʻi he ngaahi lēvolo ko ē high school. He ko e ʻatunga ē, ʻe tau ō ki he vaivai ʻo ikuna, ka tau foki pē ia atu ʻo taki fiefia mai ʻa taha ē. Langa ʻi ia, mahino pē. Ko e meʻa naʻe māfana ki ai, ke lava kia Tupou. Senitā ko eni, kōsilio ko ē ʻa e ngaahi siasi. Ko e lava pē ia ke tama ko ē. ʻI heʻene ngaahi fetuʻutaki ki muli, ko e ngaahi fekauʻaki. Ka ʻosi leva ʻene fokotuʻutuʻu pē ia ki he founga ngāue, ʻalu, ʻalu pē ʻo kakato ki he. ʻO talaange ki ai, maumau e fuʻu langa. Ko e hā? Ko ena kuo ʻosi hoku langa, kuo ʻosi mātuku e kau ngaahi siasi kehe. Ngaahi siasi kehe naʻe ua pe tolu. Ka ko ena ʻoku pehē, taimi ko eni kuo ʻosi ai e ngāue ko ena, taimi ko eni siasi. ʻE ʻai ko eni kiʻi, ʻo talaange. Feinga e tali mo e kiʻi siasi ʻe ua, ko ena ʻoku pehē toe, ke nau hū ki tuʻa ka hū atu e kiʻi siasi. ʻE tama ia ko ē. Langa. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ke kau ʻi ha faʻahinga kautaha. Ko e meʻa ʻe feinga ki ai. Feinga pē ki ki ai. ʻA e meʻa pē ke lelei, tā. Pea laiki, maumau, haveki. Pea ka tuku pē, sai. Pea tō leva pea ngaahi teuteu ʻoku lelei. Pea langa ʻa e meʻa ʻi tuʻuloa. Pea langa ʻi heʻene moʻui mo ʻene ngāue. ʻO fakamālō pē ʻoku fakatokangaʻi ʻetau feinga liliu, ʻo nau hanga ʻo fakahū mai. Ka ko e, naʻa fai ka Simote pea tuku e ʻo politiki, ʻo mātuʻaki ʻetau ngāue. ʻA pehē Simote, pehē, te tau ō mai tautolu ki hē ka fakalongolongo. Heʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke anga leʻo ʻo e siasi. Heʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke lea mai e kosipeli. Ka ko e fakamatala ʻo e pepa. Tohi ʻe ʻEtita. Ka toe pa ʻo ʻami he siasi ke ʻalu mo tai ʻo ʻEtita toe fanongo. Politiki ʻa tātā pē ne fanongo. Toe toʻo mai ʻo kau ke ʻa Kalisitiane. Ka ko siʻene feinga ia ke mahino. ʻOku ʻi ai e leʻo fakataulaʻeiki. Kosipeli pea mo e siasi ki he fonua. Ki he fonua. Ka fakapētā ʻeni mo e ʻEiki. Taimi ko ē naʻe lele fanga kiʻi ngāue ko ē, Siakomuiaʻanga. Ko e tulou atu pē. Ko e palesiteni ko Simote. ʻI tafaʻaki ia ko ē. Ko e tokoni palesiteni, ko e tama ko ʻAisake Tuiona, ʻi tafaʻaki ia ko ē. ʻE hanga ia. Ko e tama ko Simote he uike ko ē, ʻe pepa nei. Taha pē pe ua pepa ʻa ko ē. Ka tau tali ai ki he pepa hoko, he tali mai ia he tama ko ē. Ko e taimi ko ē mamae ʻa e taha ʻo e komiti ko ē naʻe taha ni. Sai, ko ē naʻa ku ʻomai e tafaʻaki ko ē, ʻomai e tafaʻaki ko ē, ʻo mo fakatolu. ʻA e ʻave hala e tama ko ē, hala e tama ko ē. Tuku mai hoʻomo ivi, ke tau fai e langa ngāue. Ka naʻe ʻoua. Maumau e ngaahi meʻa. Naʻe haveki e ngaahi meʻa. Naʻe laiki e ngaahi meʻa. Ka naʻe ʻikai ke ngata ai. Tō. Pea lā. Ko e tau tau. Tau fakataʻi ki he ʻEiki. Taʻi ki he Kāinga pē mei he Fanganoni mo Haʻapai, kāinga pē mei he Funganoho ʻe fā. Kololo, ʻApiaki, Kui, ʻAkuta, Fakatangata, taʻe mai, lea pē ia, ʻe lolo e fakataha, ʻe kei tuʻu pē Simote ia ʻo lea. Ko nautolu ʻoku nau sea e fakataha, nau sio mai pē ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻa Simote nau pē. Mālō. Ka ʻe lea ai, ka tui ia, ka meʻa, tonu ke lea ai, ʻe lea ai. Ka fakataʻi ke ko e natula e kosipeli. ʻE lea. ʻE ongo mai e folofola, ke ʻi ai ha leʻo ʻo e siasi. Ke ʻi ai ha mālie ia ai ke Ka ko e fakamoʻoni pē ia. ʻE ʻoua naʻe fai ki tuʻukimuʻa mo e taukalu. Simote, revolutionary, no, transformation. Tau liliu. Tau liliu mei he ngaahi meʻa ʻoku tonu ke tau mavahe mei ai. Ka tau hiki meʻa ʻoku lelei ange. Ka tau hiki ngaahi ki ha kahaʻu ʻoku lelei ange. Towards better future. Ka tau hanga pē ki ai. Kamata pē he loto fale ki fāmili. Ko e taimi ʻoku ʻoatu, mālō. Vale, tuʻu tafaʻaki he taimi kotoa. Ko e pē au. Number one fan ko ē ʻa Simote ko Vale. Ko e pē pē la Vale, ʻai, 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 tāmaki, tāmaki. Ka ko e, Simote. Moʻoaki ʻEua ʻo Kuata. ʻI he fetongi ʻo e Palesiteni he ʻOtua. Mo fai Kuata. Mo ʻilo ai pē ʻe ʻEua ko e faifekau mālōlō ʻa ʻEua he ko e ʻaho ʻaki pangai. Laisi mo te maau mau e ki Nuʻusia. He meʻa, ko e pelenisi ʻa Heni Kuini mo e Kakai ko e pakalau ʻe ke kau ai ia. ʻAtu e tau mai e kau. ʻO mai e hangē ko e tuka, ʻo fanongo ko. Ke fai ko au. Hola. Kai te ʻEiki. Ka haʻu lelei ia. Feinga pē ia ke ka, feinga pē ia ke lai, maumau mo fau, keha. Ke faingamālie e lata. Ke faingamālie e lata. Ko te langa ia ko te tau sio atu mo vakai atu ia ʻi ko ena, ko ena, ko ena, ko ena, ko e tau puli ia taimi la. Puli ia. Te taimi ni u tau malumalu. Nā, nā, e meʻa fai. Nā, u meʻa e mamata. E fā atu ʻa e loto fale. Masitā ʻe ua. Pe se lata. ʻI fānau. Talēniti ia, ko mafai. ʻE tonu pē ke nau ō, ʻe tonu ʻa e pē. Ko pou eni pē ke TTI, ʻa e nau tō ki TTI, pala e ai. Pala sa mālie. Nā ko e sisi. Ka hā. Lelei ange he fāmili. Hā, ʻo lelei ange he potungāue ko e siasi. ʻO tāmalu atu. Siʻi mahalo mai he siasi pea mei Fisi. Uai, siʻi kau Fisi ʻoku nau lotu. Siʻi mate ʻo meʻa ʻatau ʻoku nau. Naʻa nau mahalo nautolu ke nau maʻu hina. ʻO nau maʻu ai ʻenau manatu melie. Ko e fakamolemole. Malanga ʻe lōloa ia. Sio pē ko mai sio ki mai. Ka fakafetaʻi ke kātoa ngaahi kulupu heni. Sia ko moʻui ʻaonga. Kautaha e totonu e tangata mo e temokalati. Potungāue ako faka-Kalisitiane, mo e ngaahi kautaha naʻe kau ai tamai mei ko i tu, lave ke ʻa ʻo mou fakaʻamu ke tuku mai ha manatu pē li. Ko tua ko. Ko e fie kaungāmamahi mo e tau. Ka mai nai nai te. Ko e tau manatu melie ki tangata. Ko e tenga naʻe tō. Ka ko e founga pē ia ʻe lava ke pāpāsi ai ʻo tuku fakaholo ʻa e lelei ʻo e kosipeli. ʻI he toʻutangata. Lava. ʻI he tau tō. Ia ka hā. Lelei ia. Siasi. Ko e anga, ko e hoa. Ka ko e fānau. Tau atu nā e ʻosi nau ka ko. Ka e tui kua pē lava nau ngāue ia. Ka nau fō pē nau fotu ʻi he toko ʻo e Lami. Maʻa ange he sino. Ka mo. Tonga mei kau Simote mei Tuʻilamu mei Vea. Monga. Fiemālie ʻo hoi. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pāngeha hono 27 ʻo e Tokolahi, 27, pea ki tau hili. Ngāue tangata, ngāue maʻu ai pō, ʻoua ngāue, ʻoua mālōlō. ʻOi pē tama ʻoku hanga ngāue leva. ʻA pē kei pongipongi, ʻoua momohea. pē ʻakau ʻe ua, tā he talatala. Ko e faitoʻo taʻu ē, kia mui atu. ʻIkai ha toe ngāue, ʻo ka tā ʻa e tapu. Sio tangata, sio ki he ʻamui atu. ʻA e meʻa te ke ʻilo ka tā e tapu. Sio he fuʻu totongi. Sio he mālōlō. ʻO tangata ʻo, ʻo paku ʻa e kolo. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tautolu ʻe ʻaho ni, pea fai ʻo fakamolemole, kae ʻatā, kae ʻatā. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau loto lōloa. ʻOtua Māfimafi. ʻUhinga lahi fau, kuaho. ʻA e Prinsesi Lotulika. Mālō ʻEiki e fonua. Ko e fakamolemole atu pē, mālō leva, mālō leva kātoa. ʻE tuku muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kakato ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau malanga ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou nau e vea lolo. Fai atu e fakamālō ʻa e kāinga Fanonu. ʻIsa, ʻa e kau kōpate. ʻA e hingoa ko ē ʻoku polepole ai ʻa e fāmili ni. ʻI he ngāue lelei naʻe fai he kukui. Pea ʻoku ou tuku atu ia ke lau maʻu ai ʻa e fānau mo e fāmili. ʻOku ou tui pē te nau polepole ai. ʻO aʻu ki he paʻanga ʻo taimi. ʻOku mālō pē vale leva. ʻOku ou nau, koeʻuhi ʻikai pē ha toe taha ia. Mālō pē koeʻuhi, ʻoku ou maʻu pē ko e ʻaloloko. Tama pē ʻa e ngaahi makapuna, tapu tau. Naʻe ʻofa lahi atu ʻi he ʻapi ko Talikiapai. ʻOku ou sio holo pē ʻa e ʻapi, fai e fatongia ko eni, ʻa e Kuini. Ne talamai ke mau fai pē mautolu e pukepuke fonua. Ka ʻalu ia langa fonua. Ka ʻoku ou tui ki heni te u ʻikai ke ʻalu ia tufi niu he ʻaho ni. Maumau Sāpate he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou lave pē vale leva, kuo tau ua māhanga e peau kuo hake. Loto fale. Ke muʻa ke ʻoatu e fakamālō ʻa e fāmili mo e kāinga Fanonu, ʻa e fonua, ʻo meʻa mai Taʻahine Kuini. Fakalāngilangi ʻa e motuʻa fai fatongia ko eni, ʻa e siasi mo e fonua. Kae lea e feʻunga. Mau lea pē mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Ko e feangai ʻo e ʻaho ni, Saame 138. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻaki ʻa e kotoa homau loto, mo e kotoa ʻemau moʻui. Koeʻuhi ko e moʻui, ko e toenga ʻo e moʻui ko eni naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua, fakakoloa ki he fāmili, siasi, pea mo e fonua. Pea neongo ʻoku ʻikai te mau lava ke tui Sēsū, kau, ʻoku ʻikai pē ke kau faifekau ko Pāteli Iiki. Mahalo pē ʻikai ke mau fai mautolu e pole kuo fai ʻe he malanga ʻo e ʻaho ni maʻa mautolu. Talamai ke ʻapiaki mau pukepuke pē fonua mo langa fonua. Pea pē mau tau pē, pē Taʻahine Kuini. ʻOku mau fakamālō atu hoʻo meʻa mai. Fakalāngilangi e ʻoatu ʻi motu. Fai ʻa e ʻapi pē ʻomai ʻa e fakatapu. Fakafofonga atu ʻa e uitou, mo e fānau, mo e makapuna, tangataʻeiki Sekelitali, koloa folofola ʻo e ʻaho ni kuo hoko ko e taimi. Fakalotolahi e uitou mo e fānau, kāinga mo e siasi mo e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē. Mo e fononga pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ki taimi. Talamai ʻe he punake ʻo e himi ʻo e feangai ʻo e ʻaho ni, ʻe 649. Fononga pilikimi ko ē ki langi, hono taukei ko Kalaisi pē. Ko Kalaisi pē, mau fakafetaʻi ai. Mau, ko e fakamolemole muʻa, koloa e ʻaho, fakahoko atu pē fatongia, fāmili, ka lava muʻa faitoka mo e ʻaho ni. Tuku pē ka vea loloto mo e fānau, fakakakato e fatongia ki houʻeiki, siasi pea mo e kāinga kotoa. ʻE leva, ʻa e lea mo e fakamālō. Thank Peluki mai lalo, peluki atu ʻi lalo, pelupelu ai pē, ke feʻunga pē mo moto. ʻAlu ʻolunga, ʻo ia. ʻIa, ʻoua ke peluki. Pelu ia, ke feʻunga pē. Pelu mai lalo. ʻAlu atu ʻi ʻolunga. Ko e himi te tau hiva ai, 540 e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, ʻoku fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ai e puleʻanga. tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuʻu nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, ka te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni, ʻikai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ui ange laumālie siʻotau tokoua ko Ikini. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. ʻIlonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui, ʻa ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻOku folofola ʻa e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki, kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua e fiefia mo e monūʻia. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki he lotu moʻoni. Pea mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatokotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kinautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, falahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ā mo e ʻapitangaʻi ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻEiki, fakatātā ke ʻoneʻone. Bye, Papa. Love you. Lava e fatongia. ʻOku toki fakaʻosi pē fāmili ʻapongipongi. Fai mo pē. ʻOsi ai pē. Mou kātaki atu ke holo ʻoku ʻi ai. Mo tokoni ai. Mālō. Mālō.